Ачалӑх чи савӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Анчах та пурин те пӗр пек телейлӗ мар ҫав вӑл. Пирӗн черетлӗ сюжет геройӗ сӑнӳкерчӗк урлӑ тӗрлӗ ҫӗршыври ачасен пурнӑҫне сӑнлать. Илья Степанов сӑнӳкерчӗкпе тахҫанах кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫул ҫӳреме юратнӑскер пӗрремӗш хут Индие кайсан та алӑран фотоаппарат яман. Машинӑпа Гималай тӑвӗсем ҫине хӑпарнӑ чухне ыйткалама тухнӑ Инди хӗрачине вӑл ӑнсӑртран ӳкерсе илнӗ. Кун пек сӑнӳкерчӗксем ӑнӑҫлӑрах пулса тухаҫҫӗ тет фотограф. Ҫак фотоӳкерчӗке Илья хӑйӗн пӗрремӗш ӗҫӗ тесе шутлать. Ҫав хӑмӑр куҫлӑ хӗрача паян та куҫ умӗнче. Ыйткалама тухнӑскере укҫа парса хӑвармашӑн ҫеҫ кулянатӑп тет Илья Степанов. Фотокураври ӗҫсене автор ытларах кӑнтӑр Азинчен илсе килнӗ. Объектива ытларах тӗрлӗ йывӑрлӑха кӗрсе тухнӑ ачасем лекнӗ. Пӗрисем мӑнастирте пурӑнаҫҫӗ, теприсем вара пурӑнмалли кӗтес пулманран урамра ҫапкаланса ҫӳресе вӑрлама вӗренсе кайнӑ. Кирек мӗнле ҫӗршывран та, вӗсен шӑпи чӑтма ҫук йывӑр пулсан та, ача маншӑн ача вырӑнӗнче юлать. Ун шӑпи йывӑр килсе тухнишӗн аслисем айӑплӑ тет фотограф. Тӗрлӗ ҫӗршыври ачасен пурнӑҫӗпе паллашас тесен Чӑваш наци музейне кайса курма пултаратӑр. Курав декабрӗн 27-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.